E ora yega, sí, e ora eksakto, e ora Kòrsou. Awor ta pa Kòrsou. Tur dia, seis or di atardi, ora di Kòrsou, Análisis ku Nelson Pierre riba plataforma Entrevista Ku. Rònt mundu, bos di Nelson Pierre, bos Kòrsou, bos di Papiamentu, Kòrsou ta su ora, seis or di atardi, di djadumingu pa djadumingu. Nelson Pierre analisando. Saludo. 20 di januari dinan ta bai y mientras mundo ta sigui avansa desaroyonan geostrategico, geopolitico, economico, financiero, cultural, social ta sufri cambionan na mundo, nos na Corsou ta cana miñanan atras en bes di concentra pa nos wak con nos por fit den e desaroyonan cambiante na mundo. Nos ta mantené nos mes den e mesun folklor di dékadanan largu. Kosnan ta kana na mundu, kambionan efekto di Covid, Omicron riba ekonomia, intenshonnan di guera, kontroversianan, potensianan diskutiendo ku otro, nos ta keda ketu bai den nos lavativa lokal. Ekspertonan konosedornan dje merkado petrolero a hasi un pronóstiko, a kalkulá ku pa fin di aña aki preis di baril di petroli lo yega shen dòler i pa 2023 lo no bin kambio, mas bien e preis lo oumentá. Bosan ta komprondé ki efekto esaki ta bai tin riba nos ekonomia? Kon preis di gasolin, koriente, awa lo subi barbaramente? Bosnan ta komprondé ku Merka ta pasando den e tasa inflashonario di mas haltu di ultimo kuater dékada, kuarenta aña? Ki konsekuensia ta isin pa Kòrsou? Nos ta importá for di Estados Unidos? Nos ta konsiente ku 60% di petroleo ku ta wòrdu usá na Europa, gas i koriente ta dependé di oleodukto ruso? Ku 60% di paisnan europeo, inkluyendo Holanda, ta dependé en buena parti komo miembro di OTAN di e situashon na Rusia? Ki efekto esei por tini na momento ku e problema entre Rusia i Ukrania eskalá i sali fe man i 250.000 sòldá invadí Ukrania pasobra Putin no ke pa Ukrania asosiá su mes ku OTAN? E divishon ku tin den paisnan di OTAN ta manera ta Merka ta presidente di OTAN, ta nan ta disidí. Ku apesar ku Biden a bisa yen kos ken ta aseptá, ken ta tuma, el a manda su kansiyer Ukrania i Rusia pa negosiá ku e kansiyer ruso i Putin ta pidiendo un karta di garantia ku nunka OTAN lo no agregá Ukrania ni ku Ukrania lo intentá bira miembro di OTAN pa su seguridat nashonal? Nos ta konsiente di esei? Nos ta konsiente ku sifranan ku a sali siman pasá ta indiká ku na ai 2021 650 mil miyon dòler a sirkulá den e mafia di droga riba e planeta Tera? Nos ta konsiente ku Departamento di Estado di Estados Unidos ta preokupá ku e situashon na Kòrsou i ta ehersiendo preshon riba Hulanda pa tuma medidanan. Ku konsulado lo bai invertí 300 mion dòler pa konvertí e sede di konsulado na Kòrsou den un berdadero bunker militar i di espionahe pa usa Kòrsou pa sigui spioná region. Bosan ta konsiente ku nan ta negosiando ku Estados Unidos pa di forma sofistiká, silensioso, konvertí Kòrsou den un bunker militar norteamerikano, pa no yam'é base militar? Ke konsekuensianan ku esaki tin pa nos relashonnan den region? Nos ta konsiente di e violensia eskalá den region? Colombia, apesar di pakto di pas, disidentenan di FARC, miéntras e grupo guerillero ELN ta aktivo ketu bai, ta aktivamente den terorismo internashonal ku tráfiko di droga, labamentu di plaka i Kòrsou ta un piesa importante pa labamentu di plaka ku tur e konsekuensianan ku esaki ta enserá den problemanan ku pais Colombia. Boso ta konsiente kon Repúblika Dominikana ta sigui krese den su turismo? Turismo di rònt mundu, prinsipalmente europeo. Boso ta konsiente ku e kosto di produkshon na Kòrsou ta muchu altu i komo tal nos no ta kompetitivo den region i nos no por kompetí, balga redundansia, ku niun pais den region? Boso ta konsiente ku e lokura ku tin sèn den kaha pasobra kobra belasting ta pasa pa historia un dies aki nos ta bai kai den defisitnan enorme, retraso sosial, retraso ekonómiko, retraso polítiko? Boso a tuma nota ku korte a tuma desishon ku e próksimo 30 dianan lo no ta bai tin niun kaso sivil ku nan lo atendé i komo tal e kaso di Bram lo tin ku warda 30 dia mas, mínimo 30 dia mas i komo tal si prome minister sigui insistí ku ta Bram tin ku bira minister di hustisia nos lo yega Semana Santa sin minister di hustisia ku tur e problemanan ku tin. Bosnan ta konsiente na Kòrsou ayá ku ekonomia venezolano a kuminsá move un tiki i ku ta interesante drecha relashonnan ku Venezuela pa Prome Minister yama Maduro traha un reunion ku Maduro i tuma distansia for di rekonosimentu di Guaidó komo presidente interino. Kòrsou ta konsiente ku hopi dje paisnan ku tabata rekonosiendo Guaidó komo minister, komo presidente interino di Venezuela a tuma distansia for di Guaidó pa problema di korupshon den e grupo di Guaidó. Bosan ta konsiente di e movidanan den region di Rusia? Pasobra e ta bisa si Merka i Europa, OTAN ke ta den su stupi patras, e tambe ta bai drenta stupi patras di Merka den Amerika Latina ku e pretenshon di base militar, base di misil. Na Cuba y Venezuela. Ta lesa historia cu tempo di Khrushchev na 62, 1962, casi un di tres guera mundial a desata pasobra Rusia kier a pone un base di misil na Cuba. Ta tin momentonan cu ta minuutnan tabata conta y secondanan pa tercera guera mundial estayá ku ta Khrushchev a disidí sinta na mesa ku Merka pa para e kos. Hulanda ta bisiña di Alemania, Alemania no ta di akuerdo pa Ukrania aneksá su mes na OTAN, pasobra Alemania tin bon relashon ku Rusia, Angela Merkel ka baha komo Prome Minister, Bondskanselier, hefe di estado Aleman a laga instrukshon presiso atras pa su sòldánan, polítikonan, aktivistanan di su Partido Sosial Kristian mobilisá i a pone preshon riba e prome minister nobo, e hefe di estado aleman, un sosialdemókrata, pa nan negoshá i ta p'esei mes kansiyer di Alemania a bai Ukrania i tabata ayera na Rusia pa negoshá. Bosan tabata sa ke sekretario di estado, es desir, e hòmber di Relashon Eksterior di Merka, Blinken, tabata na Rusia i kombersando ku kansiyer di Rusia pa wak ku nan por negoshá pa wanta Putin un ratu i bai di akuerdo kuné a medias? Ku Fransia i Reino di Países Baho lesa Inglatera a ofresé Ucrania inteligencia militar i asta armamentu pa nan enfrentá Rusia, e divishon ku tin na Europa. Boso a tuma nota ku e chinesnan ka kuri ku nan bisa nan ku nan ta sirbi ku nan no tin plaka, nan no por proba nada. Nan pais a krese ku mas di 8% ekonomikamente aña pasá i tur kos ta indiká ke aña no bula 10% i nos ketu bai ta kana buska operador pa refereria kaminda chinesnan ta kla pa bin operá hasi invershonnan grandi. Awor, miéntras nos ta sigui den e folklor interno. Ku ataká, ku kuestioná, ku papia kosnan ku tin pia ni kabes, ku ta shete consultant, shete medewerker òf nò, ku ta nuebe minister, ku ta 21 parlamentario, ku ta papia di soberania, ku dekolonisashon, ta skòrs e reunion pasobra Pek Pisa ta tin otro reunion over di Covid, ku kada bes ku sierto ministernan huntu ku Pek Pisa bai reuní ku gruponan di interes na Kòrsou, sea sindikato komersial, nan tin ku skòrs e reunion di media ora, un ora paso tur a bruha nan agenda den otro. Ku nos a heredá un pais di 40 aña di atraso, retraso, ku nos no tin kaminda di kue ku nos kresementu ekonómiko, ku nos Omicron, ku nos problema di violensia, ku nos problema di korupshon. Anto nos tin sigui anto den nos wega di ignoransia, di folklore interno, di falta di vishon. No tin maneho geopolítiko, no tin maneho geostratégiko. I ora duna nan idea, nan ta bin bisa bo ku bo ta kiko, ku bo ta esaki, bo ta esaki, ku bo ta ta. Esun ku ta liber di piká, tira e promé piedra. Na mi rekalká i reafirmá ku lo mi no sosegá, lo mi lo deskansá te ora mira mi pueblo lanta for di soño i stòp di drumi i mobilisá pa reskatá nos demokrasia, pa duna partisipashon siudadano, pa nos bisa sero korupshon, sero toleransia ku polítikonan korupto sin vishon, sin direkshon. Un isla ku tabata próspero, ku un gran infrastruktura di haf, ku un astillero dje mihónan na mundu tabata ta, ku un sektor finansiero poderoso ku tin konosementu di kousa, di rason di ta un sentro finansiero no di Karibe na mundu. I nos ta pèrdè oportunidatnan pasobra nos tur di un manera òf otro ta parti dje aktuashon teatral sinematográfiko di ignoransia ku lidernan mediokre den nos pais ta pone nos kuri nan tras i papia lokual nan disidí ku nos ke papia i reakshoná i skohe temanan pa nos diskutí riba dje. Ai Kòrsou, ai Kòrsou, ai Kòrsou.